A mia madre le piace la coca A mia madre le piace la coca A mia madre le piace la coca Mi hai messo paura, frate Sì, ve l'ho fatti un... No, non pensavo morissi così tanto velocemente Sì, tumore e mica ti dà Frate, non era calcolato Non era calcolato, frate Io che guardo Davide, non pensavo morissi così tanto velocemente Beccati sto pollo Beccati sto pollo Non volevo io Davide, scusate Guarda quanto sangue, che si esce, non volevo Fatti la polizia, la polizia Porca troia la polizia, lo sapevo Non l'ho fatto a posto, era un mio amico Gianni guardami Gianni non volevo che finisse così Davvero Gianni Non volevo Gianni Gianni non volevo Gianni non volevo 30 kg sono io Vaffacola la polizia Ancora sarà qui, venite a prendermi Fede tu scappa Le tengo impegnate io No, sei male Tappalo Vedetelo Se il beat di me lo so Cos'è questa, una mina Ma sai Già Già Non mi trovo Dio Oh ma che cazzo si fa quello là dietro E tu che cazzo ci fai qui Voi, voi vedete che sto girando in tondo adesso, no? Perdo sta bene Di testa Allora, boh Io non vedo solo una minimappa Raga Raga Ma mi ha abbandonato è qui Ma dov'è, andiamo a prendere Fede, dov'è Fede? Non puoi passare Oddio Fede Sono vivo Ok Io ho il culo di fare in pasta Ma io non vedo Fede Io non vedo Fede Io non vedo Fede Io non vedo i giocatori Raga È investito E io sono usato proprio su Che cazzo fa Raga, io non vedo i giocatori Il piume Io non vedo i giocatori Io non vedo i giocatori Cazzo Raga, io per me sono ancora sul telefono Sto guidando in giro Stiamo Stiamo buttando un ceco Praticamente Stai andando nel piume Cazzo Torna indietro È bruttissimo Raga Allora Oh no Oh no Dove cazzo vai Torna avanti Si è rotto Achille Luca Di te Luca E io che cosa ci posso fare Ti abbraccio il giocattolino Uccidetelo così respona Ma io vedo che sto ancora guidando Raga Uccidete Mettite fine alla taisistenza Ah zio mi dispiace Luca Lo faccio per te Non è partita E ti può desider Non ti può dire Non ti può dire Ma io penso di essere morto Ah io che male il capezzolo Anche te Stiamo fatti sullo yacht Troia sullo yacht Troia sullo yacht Quattro Lamborghini Sei Ferrari Sullo yacht Quattro Ammazzo Troia sulla c***o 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 tutto il giorno Yeah Yeah C***o i c***o Mi piacciono i beni Mi sparono i tedeschi Mi sparano i tedeschi C***o? E' stato autotito il co**o E' stato totale il co**o E' stato totale il co**o E non hai mai terrore scappato Tutto ho puttanone Mi hai fatto più danno duro lanciandomi sto coso che io ti ho sbrato in testa Oh dai dai non mi tirane pure sti cosi Sei super ricoloso Ma che non è beccato Aia ma figlio di puttana Facciamo le cose Ma ha fatto un botto di vita Oddio è morto Ma figlio di puttana Aiuto Sto qui Luca Cazzo Vai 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 Nemici Ma cosa fai cazzo vai Ma dove? Pensa di poter scalare le pareti verticali Con l'asso del cerchio imminente Portarsi al sicuro Ah bastato Da dove ti sparano? Da la casa qui Da questa casa La c'è un'auto La c'è un'auto Fede c'è un'auto Guarda che figo Oh un'auto Oh mio dio Oh mio dio Ma è fighissima Dai Abbiamo i soldi Abbiamo i soldi Ah cazzo ci sta No Ma come la bui E' qua Corri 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 Una bandina Ma ci sta risseguendo No raga Altri soldi Fede davanti Oh mio dio le gangster I gangster rivali Andiamo a salvare Davide Cazzo è questo Ci sta risseguendo Chi è sta madre Come hai fatto a morire Davide Davide mi dai vita Ho ammazzato uno E poi c'è uno altro Faventare Faventare come siete E' morto di nuovo Davide Ma che cazzo Davide Raga hai capito Ho visto io Spara a me è quello Oddio non mi vestire Puti è un nemico E' qui E' fu dentro Luca E' come c'è Madonna o se esplodò Dalla scassa Quale stanza Quella stanza Cioè era qua dentro Era qua dentro Tutto il tempo Oh Oh cazzo Quante stelle ci sono Quante stelle ci sono Nesse a casa Ah sono arrivati da lì Vieni qua Vieni qua Luca perché vai dosso Ma tu sei vivo Non lo sapevo Ma la cava sopravvivenza Loll Mi nasco da perso Adesso respawni Oh cazzo Oh c'era ancora uno E c'è lo scudo Uh preso Porca vacca Hai preso E' morto subito No Eh la safe Dove ho ancora Oh ma Figlio di puttana Luca Luca Oddio Non l'avevo visto Vieni qua che schifo Corri lo sei Oh Oddio Oddio no Uhoho Vabbè io vado a morirmi Vabbè io vado a morirmi Vabbè vado Vado dentro il canale Oddio Cora ci sei riuscito Hai piaciuto Hai compiuto Il tuo ultimo desiderio La mia vita è completa Quando lancia la cassa Signor Signor aereo Non so Signor aereo Vai dalla fattoria Vai dalla fattoria Fede Oh sei con l'aereo Con l'aereo Con l'aereo Oh la la Sì eh potreste smettare di fare Giazzo Non mi viene duro Oh madonna Arriva stragi Tra l'arrivo C'è uno Oddio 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 Dai dai Vieni qua mi fanno Che mi spicchiano Vieni qua Questa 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 La Nailator Vieni qua E' un compagno di tag Prendi tutto Prendi tutto Che d'oro quest'arma Che d'oro quest'arma Che d'oro Che preso Allora No dai mi serve Quella punizione Coglione Oddio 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 Tedeschi Oddio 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 fermati con il figaro finale non si mangiano i patatini in auto ma sono i soldi non si mangiano i patatine stai mangiando i soldi metti prima, seconda e terza e poi gli schianti oh dai dietro di noi spara dietro di noi corri tu vai mangiatevi questi comunisti ciao davide vai vai go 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 per sparta ma aspetta fai salire davide come ero messo io davide salta dietro risulta dietro non prenderlo, non prenderlo sotto oh che nemico oh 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 madonna non dov'è la pezzo è un pianto non sto a ridere cos'è sta c***a no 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 no